Meic guayna ta Kaipouc Ravguangc zanc khou rui thuanc riu e, khatni neihlamei tuang salam ti e. Aseimei tuang baanv kandih khou sumei nuhmei ryanra katuakmei leina latcha ruina padikmei tuang kandih sw bam khwan sini, asei ni meic guayna ta thu kum gay rarih gaymei tiilouna, aseimei tuang pary kingtow nchamc khang kaganv gaymei tiilouna bammei hei Ravguangc tuang suaihiam e. Kummei zaeng khou rui asei hei aniu meic guayna khou ai ruina duinana Ravguangc tuang lat khou share swlou nimei tuang text ruina Hosea 10 tuang 12 tuang latbam khou tei ruina aniu meic guayna share sw nchamc khou na kumna salou ni e. Hosea 10 tuang 12 tei meic guayna khang ai rui kumna pa patlou ni e. Ai rui sa e, nangniw laupuk kathanc suak dat tho. Hei khou tei ravchaptatmei lingkeilou tho, ata nzianmei tuang thei suaihiam tei tho. Mi tuang text khou ruina asei ni meic guayna mata khat kathay nchamc khou tuang the. Aniu guay tuang panty khou asei daw tuang lulung hei aniu taanv mak lana, tunimei tuang kandih linglou mak lana aniu kathay gaymei tei nimei tuang kandih khat e. Kummei tiki nang ai asei aniu lau tang mak tu kumna lau tei ni cho. Tiki asei lau tang mak lau tei ni khou rui aniu tuang baanv kandih khou latlu gayna bam bammei, suri patna bammei hei guay hei aniu taanv mak lana gaymei tuang thei la ni khou rui e tei kumna salou ni e. Israelmei nunc guay hei ne, Ravguangc rui ningmei taanv mak, Ravguangc latdanv liam ke kaniw tuang panty khou suaihiam la nimei zaeng khou rui mi hei Hosea khou Ravguangc ruina tithay guangloumei tuang latkaeng e. Nangniw tuang laupuk tei suak kathanc dat tho, ravchaptatmei tuang thu lingkeilou o, kum kani thei nangniw tuang thei tei suaihiam gaymei laatow puni e. Kalam thu Israelmei nunc guay Ephraim kaikhwangmei tei mi kadai swn saloumei Northern Kingdom khou lungcna bammei nunc guay hei kaniw Ravguangc tuang suaihiam thu la ni e. Kummei ti kaniw Ravguangc rui ningmei taanv mak ge. Ravguangc khou rui kaniw duna ta bam e. Chapter 10 tuang verse 1 khou zauc e thei, aniu guay ruina how puni. Thaurey khou Ravguangc tuang suaihiam mpeyna tiilouna Israelmei nunc guay hei drakha thei luai kathay gaymei kum, ramhmei thei tadut thei minreymei kumna kaniw guay hei meic guayna rui kahaw kasena lungc bammei maansei za re twna sa e Israelmei nunc guay hei. Kummei tiki kaniw guay ruina kaniw tuang thu tei gay makmei tuang thu hei lingkeilou rap twmei ganv khou tabui tuang pat kan cho twmei aniu meic guayna mata khat zauc nchamlou khou Israelmei nunc guay kadai sina Ephraim tuang kaikhwangmei ruina kaniw lingloumei tuang thu khou tabui cho tw e thei, kaniw guay ti hei Egypt khou ruina Ravguangc rui hei di kaniw guay ta kung kadanv lana nduang guang patpui ganv khou kaniw guay ruina Peor twmei tuang ching guang takmei ganv khou kaniw guay hei they engage in sexual immorality with Moabite and the Midianite women twna sa e. Midianite mei khatni Moabite mei tuang ntumei nunc guay ti hei ram khang ram lu lungc maan the twna sa e Israelmei nunc guay rui. Heina ram mana kaniw guay hei lungc gay hei kaniw guay tuang ravcha bam hei gay hei hei pat the twna sa e. Ravguangc tuang suaihiam laatowna kaniw guay lungc bammei ganv khou Ravguangc ta amu lana Ravguangc ta huayneymei phaan khang kaniw guay tuang idols worship tuang ravcha bam hei gay ku hei gay ku hei hei the twna sa e. Kumna kaniw guay they started worshipping Baal at Peor. Peor twmei tuang bam khou hei Hosea 9 tuang 10 khou zauc e thei, aniu guay how puni. Hosea 9 tuang 10 tei ai meic guayna khang kumna pa patlou ni e. Hosea chapter 10 verse 9. Ringhpouc rui sa e, ai rui Israelmei nunc ta ariu rey khou tei tazik ramv khou thau bammei drakha thei ariuna tu kum khwan e. Ai rui nangniw pupouc nunc ta how rey khou tei tadut thei ganv khou minreymei thei ariu kum khwan e. Tiki kaniw Peor ching khou guang pwkhou kaniw Baal ta kalum thau the. Kumna kaniw rui nzianmei rav nunc ta karangmei kumna kaniw ta ni karang the. Israelmei nunc guay hei Ravguangc e talou kamei, charynmei tuang taanv dai talou kamei thei kaniw guay amu lana kaniw guay hei Baal ta kalum thau, kahow the twna sa e. Ravguangc rui suaihiam tiilou ti hei kaniw hei amu hei hei na lungc khwan e. Kum timei zaeng khou rui kaniw guay rui lingc keyloumei tuang thu tei asei hei aniu tabui tuang cho twmei zauc khou tu tuang e. Kum zaeng khou asei aniu tuang text, aniu tuang topic rui thu, kathay ta latzan sw riu, kathu ta latzan sw o. Judge not the fruit, but judge the seed. Kathu ta latzan sw o twmei tuang lam khou, kathay ta latzan sw riu, kathu ta latzan sw o twmei lam khou aniu meic gayna hei kathay ncham khou tu tuang the. Kumna kaniw guay rui lingc keylou kamei tuang thu tuang result kiu kathay kei thu tabui tuang cho tu the. Kaniw guay hei nruayna kum sam ta ngam kan the tw sa e. Kaniw tuang hym guay tei, Israelmei nunc guay tuang hym ngam, kaniw khou suaihiam laatowna bammei guay tei asei thu, kaniw tuang thu lingc keyloumei tei nchumh makmei tuang thu lingc keylou twmei zaeng khou rui, kaniw tuang hym ngam guay tei nruay sam kum sam tat kan the. Hosea 9 tuang 11a khou zauc tei how puni. Kaneimei khou rui na kaniw tuang result, kaniw tuang thay, kaniw tei bammei kiu, ntumei kapumc nritna katu kana puan nai dat ni tu nuh the, tinailou dat mak khe. Chapter 9 tuang verse 11b khou zauc e thei, mi hei aniu guay how e. Israelmei khang ntumei na makmei twmei hei zak liangmei, zausi liangmei tuang taanv e twna sa e. Kummei tiki Israelmei guay mi hei kaniw laatow the, kalam thu kaniw lingloumei tuang thu tei gaymei tuang thu linglou mak khou ri the twna sa e. Hei na ram mana chapter 10 tuang verse 14 khou zauc e thei, guangc Salman, mi hei Assyrianmei tuang rulers khat e, rui Beth-thabal kaidai ta sw kamut kum, thaureymei tuang history khou zauc e thei, guangc Salman rui na Beth-thabal ta sw kamut kamei kamei tei kumna, asei Ephraimei tuang tribe, Israelmei tuang maansei nunc guay ti hei Ravguangc rui ni sw kamut kamei puni the. Assyrianmei tuang bang di swlou puni the. Mi hei tabui zaeng khou rui cho tu the, kaniw guay lingloumei tuang thu tei gaymei tuang thu ram makna, kathu simei linglou timei zaeng rui mi tuang result guay, mi tuang thay guay hei tei bammei tuang e ti tuang e. Hosea 8 tuang 14 khou zauc e thei aniu guay how puni. Israelmei nunc rui guangc kai mpeyna kasiamh thau the, Judamei nunc rui raengc raengloumei kaidai mpeyna kasiamh thau the, tiki kaniw ta damcloumeipu ta amu the. Hei zaeng rui ai rui mei mpat keyna mi guay ta tei ravmut puni the. Hosea 8 tuang 14 khou, Israelmei nunc guay ram si Ravguangc ta damclou, kata damcloumei Ravguangc ta amu lana lukmei zaeng khou rui kaniw rui na lingloumei tuang thu tuang thay tei datmei kiu thu kamut kameimei kaniw khou laatow puni the twmei hei aniu meic guayna how e. Kummei zaeng khou rui na aniu tuang thu ni akumhna sei lingc keylou bam tuang twmei aniu meic guayna kakhan cham khou tuang e. Aniu guay rui meic kai nam rui kathu gaymei linglou lana kathay gaymei tei bammei ganv khou, maansei khat ta aniu guay rui compare sw e. Hei kai thu, hei pu thu, meic rammei thu, mi tuang church tei thu, takumh tina hei di gay bam tuang. Aniu meic guayna ganv khat ta compare sw e. Tiki thu nang rui lingc keyloumei tuang thu nang tuang panty lam khou nang kakhat mak la, meic kai ram tuang panty ta aniu kakhat lana latzan swmei mpeyna nai e. Kamei rui gaymei tuang thay tei bammei tabui zaeng khou rui cho, kapouc kapei rui na ravchaptatmei, gaymei tuang panty kheiliak khou lungclou tina Ravguangc tuang suaihiam laatow bam tuang khou ni nuh e. Sam 37 tuang 25 khou sa e, Psalmist rui na, ai karapou di the, lungcsang si the, tiki ravchaptatmei ta ringhpouc rui ganv patmei ta khatni katow kana nunc nei tu bammei ta how mak ge. Kapouc kapei rui na gaymei tuang panty kheiliak khou ravchaptat lungclou timei thu katow kana nunc guay khang nganvna Ravguangc tuang suaihiammei laatowna bammei tei how e twna sa e. Nei tu bammei khang khatna sini how mak ge, mi hei Ravguangc tuang suaihiam. Kamei thu, kakai thu, lungcchuina lungclou timei zaeng mei tuang suaihiam tei laatow bam tuang tei nuh e. Kamei tei kamei ravchaptatmei tuang panty khou lungclou bam tina, aniu how makmei khou Ravguangc le kanei kakhou alammei tuang panty tei, gaymei tuang panty kheiliak khou alam bam ti khou rui kakhang Ravguangc tuang suaihiam laatow bam tuang khou ni nuh e. Sam 84 tuang 11 tuang bi khou tei, nchumhmei taanvmei nunc khou Ravguangc rui ramh gaymei akhatna sini dak makna tiilou puni e. Mi hei Ravguangc tuang suaihiam the, nang nchumhmei tuang taanv taanna bammei thei, Ravguangc tuang suaihiam thu gaymei twmei tei akhatna sini daklou makna nang khang tiilou puni de. Kumna meic kai ram rui tabui tuang sw bam tuang, ai hei tabui sw bam tuang, aniu compare sw bam de. Kamei tabui tuang thu linglou twna cho aniu thay mak ge. Kamei lingloumei tuang thu tei kamei tei bam tuang the. Nang rui lingloumei tuang thu tei, ai rui lingloumei tuang thu tei nang ai tei bam tuang the tw tuang e. kakai hei di kumna lungc gay bam tuang, sanchang adih gayna bam tuang. Kamei thu kalungning sing khou rui tii pat chuyna mi tii pat ni ding e twmei compulsory ra makmei, Ravguangc khang ai tii ni de mei lungning thanna lungning sing khou ruina tii pat bammei tuang maansei bam tini khou ni lungc gay ching kiu bam tuang khou ni nuh e. Aniu ganv khat ta compare sw mak lana, nang rana, nang rana, arana, atuang thu ta tei, nang linglou bammei tuang thu ta tei aniu latzan sw khou tu tuang e. Kamei thu tii pat chuyna tii pat bam tina khou ni nuh e, lungning thanna tii pat bam tina khou ni nuh e, ravchaptatmei tuang thu ling keylou tibi zaeng kamei hei suaihiam laatowna lungc gay ching kiu ni laatow bam tuang khwan e. Second Corinthians 9 tuang 6 khou sa e, mi hei ai nangniw khou sa e, thow puni tanthihna nrauloupuimei tei, lingloupuimei tei tanthihna tei dat puni, pariuhna lingloupuimei tei pariuhna tei dat puni e. Mi hei Ravguangc tuang latdanv e. Kumzaeng khou sei hei thow, mi kai tei lungc gay bam tuang, kumna lairik laisu hei bam tuang, ramhmei tei kapumc kara kari gayna bam tuang, aniu meic mpeyna ganv khat ta ganv khat ta latzan sw e ti, nang rana, nang rana aniu khat khat ta latzan sw mak ge. Katuang thu ta aniu how mak ge ni, kamei gaymei tuang thu ling keylouna katuang kathay tei gayna laatowna bammei tuang khwan e. Nang ne ai ne sei aniu gaymei tuang thu hei ling keylou ti thu, aniu ni kathay gaymei tei suai makna tei puni de twmei kumna salou nimei tuang the. Meic rammei kum nang ni suaihiam la ni the thu, taw, Hosea ruina Israelmei nunc guay, Ephraim tribe mei nunc guay salou kamei tuang lakang tei Hosea chapter 10 verse 12 khou, nangniw loupuk kathanc suak dat tho, ravchaptatmei thu tei ling keylou tho, zauzian thei tei la tho, ravchaptatmei tingriu key maksan, ravchaptatmei tuang tingriu key maksan Ravguangc ta phuna lungc tho. Sei meic kai ram rui hei tu kum bam, akhang tu kumna aniu compare sw bammei tei nang tuang loupuk tei aniu suak kathanc dat lana ravchaptatmei tuang thu tei nang ling keylou kan e the thu, nang tuang thay tei suai makna nang ne ai ne gaymei tei dat puni de. Meic kai ram ta latzan sw riu khou, nang tuang thu atuang thu ta tei latzan sw khou tu tuang e. Israelmei hei thau rey khou sa kamei kumna kara gaymei drakha thay kum, taduk thay nthai rey khou maansei guay rui kahaw kasena tu gay kamei tei kumna kaniw guay lungc bam tuang khwan e. Kummei tiki Ravguangc khou duna tarap twmei ganv khou, kaniw tuang thay tei simei tuang thay ling key rap twmei ganv khou Ravguangc tuang suaihiam khang suang, Ravguangc tuang siang hei kaniw laatowna lungc kan e. Kumzaeng khou sei aniu phuamlingmei nunc khatni mi tuang baanv kandih khou lungcna bammei nunc guay, nang tabui tuang thay ling keylou bam tuang, tabui tuang thu ling keylou bam tuang, zauczihmei, karangmei, liantimei, gu sw ga swmei, daihriu swmei, nzianlou thay makmei, ngamsammei, kaipouc sw nimei, mi tuang lungning guay hei nang khou naina, mi tuang thu guay tei nang khou nai bammei tei thu tabui nungc sini aniu Ravguangc tuang suaihiam kathay gaymei tei nang tei nina expect sw bammei, la ni bammei tiki nang ai tei tow ngam mak ge ti tuang e. Nang tuang thu tei kalai khang nai e. Ravchaptatmei tuang thu, nzian thaymei tuang thu, tiipat nimei tuang thu, gang sw makmei tuang thu, hei guay tei aniu guay ling keyloumei ganv khou nang tuang panty khou suaihiam gayna laatow puni e. Mi tuang thu, simei tuang thu guay hei nang linglou bam la ki Ravguangc khou nang suaihiam laatow ni thu nang rana nang ta guatmei de twna sa e. Galatians 6 tuang 7 le 8 khou, nangniw rana nangniw ta guat riu twna sa e. Ravguangc ta kiuki kiuka nuh mak ge. Kamei kamei rui nrauloumei thay tei dat puni. Meic pumc rui kahawmei theilayna taanpuimei tei thei puni. Bumaengh rui kahawpui theilayna taanpuimei tei ringcsuang puni. Kamei kamei rui lingloumei, kamei kamei rui taloumei tuang thay tei asei nang ai taina bammei tuang e. Atuang panty khou ni ai talou kamei tuang thay tei ai laatowmei ganv khou Ravguangc ta tabui zaeng khou rui mi tuang thay hei akhou tiilou bam tuang ai latzan sw mak ge. Latzan swmei ganv ni nai ti hei tei aniu khuay e ti tuang e. Ai rui mi hei tabui tuang talou tina, ai rui tabui tuang thu ling keylou tina akhou pat bam tuang twmei hei aniu ai ni latzan swna asei thu atuang thu gaymei tuang thu hei asei ai ling keylou bam tuang e. Aniu lu rui na kum swan e. Nang rui lingloumei nang tei dat puni, zanc pum swna lungclou e the, zanc pum swna suai makna tei dat ni, Bible khou nthanna hylou e. Nang rui lingloumei thay tei nang tei dat khang le. Simei thu linglou tei simei tuang thay tei dat puni. Gaymei tuang thu linglou tei gaymei tuang thay tei dat puni e. Mi hei Ravguangc tuang lat e. Israelmei nunc hei ravchaptat mak ki Ravguangc tuang suaihiam thu la ni, kaniw tuang thu thu gaymei tei ling keylou mak. twmei tei kumh mak khang aniu guay tuang panty khou ni tabui zaeng khou rui asei ai mi laatow bam tuang twna than riu. Tabui tuang thu ling keylou twna atuang panty hei takumhna ai lungclou tei mi hei akhang pat bam tuang cho twna aniu meic guayna thanna lungc khou, mi tuang kandih hei thu ryanramei, swmei, katuakmei, lungcsimei, aniu khou simei azuh hei lungc ariu puni de. Mi hei lungc ariu makna ganv khatna sini lungcmei mak mak e. Kummei tiki thu meic kai ram khang suang atuang panty nang tuang panty hei abnormal, hianmei the, normal khou ram the tw tei thu asei aniu check up sw khang nai e tw tuang e. Aniu mbaanv pumc hei normal khou rui katinna sini guang tang makmei ganv khou aniu doctor khou check up sw e. Hei tang khou ruina gari machine kummei hei aniu guang tang makmei katinna khang meic kai ram tuang normal khou ruina guang tang mak e thei, hian ni thei, aniu check up sw e. Aniu tuang bumaengh tuang panty khou ni asei meic kai ram thei lay tang makmei, meic kai ram kumna aniu suaihiam laatow mak e thu nang tuang bumaengh tuang panty tei bumaengh tuang doctor khou, bumaengh tuang workshop khou aniu check up sw khang nai khwan e twna kariaklou nimei tuang the. Kummei zaeng khou ruina asei hei kathay gaymei laatow ni se thu aniu gay makmei tuang thay guay tei ganv lana, thu guay tei ganv lana, kathay gay mak ge tei thu laupuk kathanc tei suak kathanc la lana, aniu guay tuang laupuk khou tei ravchaptatmei tuang thu, kathay gaymei, kathu gaymei ling keylou khang kage nai e. Zauczih mamamei, liantimei, gang swmei, daihriu swmei, nzianlou thay makmei, kaipouc sw nimei, agamv agamei, hei tuang thu guay tei nang linglou bammei thu, mi tuang thay tei nang tai dat puni the tw tuang e. Kum zaeng khou rui sa e, kathu gaymei ling keylouna, kathay gaymei taimei tuang panty sw khang aniu meic guayna ta kariak nimei tuang the. Kathay gaymei, kathu gaymei linglou lana, kathay gaymei laatowmei nunc sw kandiu tho. Asei aniu laatowna bammei hei nang tuang atuang panty khou nang lingloumei tuang thu tina asei laatowna bammei tuang e. Kum zaeng khou ruina don't judge ni, kathu ta, kathay ta latzan sw riu kummei tiki, kathu ta latzan sw khou, kathay ta aniu laatowna bammei ti hei Ravguangc ta complain sw mak, Ravguangc ta tabui zaeng rui khang e tuang panty khou tiguanglou bammei tuang, akai khang khou tiipatlou bammei tuang twmei tuang latzan ra makmei, atuang panty hei takumhna ai lungc bam tina sw ni, atuang panty hei takumh bam tei mi akhou pat bam tuang. Meic guayna kathay ta latzan sw makna, kathu ta latzan swmei tuang panty swna, kathay gaymei, nang Ravguangc tuang suaihiammei mbuna laatowmei tuang panty khou lungc khou twmei hei kariak nimei tuang the. Chuloumei guayna khou Kaipouc Ravguangc ruina suaihiam gayna tiilou.